Nutimay sa nga individual ket na ikan ti gundaway ang makapagserbi itimay sa alugar ket kasapulan nga agtrabaho anasayaat tapno ti kasta ket haan na masayang titalek ngayon paay dagiti kalugaran wenno kabarangayan. Iti umuna aparan ti JCQ Barangay Update ket nakasarsaritak ni punong Barangay Pete Duldulao iti Barangay 21 San Agustin, San Nicolas, Ilocos Norte. Isuna ti agdama nga ABC President iti ili ti San Nicolas. Idi tawen 2018 ket inpaayan dagiti kabarangayan na ti gundaway nga agserbi iti Barangay 21. Sigon kanya na ket kalpasan ni isuna ti patugaw dagiti kalugaran na ket inamuna nga immuna dagiti problema ken kasapulan nga ibadang na karagiti idadaulwan na iti lugar da. Masaya at apo Joey ta ang kanayon nga subsubaybayan mi edad iti padami nga kalugaran mi kan iti apong agserserbi tapno napintas pan na kay patungpal dagiti pagimbagan para iti sabasap nga bumarangay. Ubo na nga intatalakayan na ako kumusta iti intayo panang kita kanang subaybay iti salunat dagiti kabarangayan tiyo iti barangay sa 21 ako. Kinapudno na kanayon nga dagiti barangay health workers mi ket subsubaybayan da kitaan da dagiti salunat dagiti kalugaran mi ta kada Biyernes da DJ may sayang kat nga meeting da isuda amin nga barangay health workers. Inaldaw met nga adda duty da iti health center ken iti barangay hall tapno no nakasagana da nga mang responde no anyaman digitay pakasapulan kadakwada pagsaknan sa lunat. Ada dagiti papanda pa nagtisalsarita kari iti balbalay tapno di kasagket mas ad-adda pay nga maibaga tayo iti panagan-an na anyaman nga sakit ti sumangbay kadapada. Uwan po Joey ginapudno na kada sektor deta Okay. Kadagupan ti bilang da nga 15 nga barangay health team ngamin barangay health team naibunong da kadigiti kada sitio tapno matutukan da nga nalaing jay lugar. Okay. Ket adda DJ pinagpasyar da no kwa may adda DJ schedule dito nagpasyar da intero nga barangay. No itinal daw mat adda datoy digiti makitam DJ duwat jay sabali pa'y digiti adda di health center. Okay. So talaga nakatutok da karigiti ka barangay. Iti biyang ti edukasyon ako kapitan, anya digiti kasang mat ipapaay tayong tulong, suporta ken panang ipakita iti nanay nga tulong tayo karigiti adan iti agbasbasa ken of course karigiti pagtaingan dapo. Data ti may isang tututo kami ta digitay di na unay kaya ti agbasa wenno masapol na panarabay adda ditoy BEW Barangay Education Worker ditoy digitay ko apo Joey digitay ubog binijay madama digitay nakapkapsot ko natay laengan ti padapay lang kung nakaamuda kadigiti anya grade 1 grade 2 grade 3 kasjay na pinagtitipong mi dan tapno isuro daytoy barangay education worker mi tapno inton umay nga panagsiserek nalalaing danton. Okay. Kas lang dakay lang ti adda kas magitak nga programa. Dayta ket programa ti municipal government ti San Nicolas ngem na ibunong dayta kadigiti isu amin nga mayat nga barangay maikanda tibi barangay education worker. Okay. Apo kapitan, pag-amo tayo nga iti karita gundawi ket ada dagiti issues, problema iti biyang ti infra. Ngem iti barangay apo ABC ket kasnang kunam nga ada dagiti finish projects ken adda pa dagiti ongoing projects. So kumusta iti Barangay 21 no infra project iti pagsaritaan tayo apo?
makunak nga napintas ti panakaipatungpal digiti proyekto mi ta ngamin data plot control nga agbalor ti nasurok nga sa nga gasto milyon ala makita yo DJ plastar na itata dandani wala basit lat kurang nan sa malmalpas napintas ti panakakuana digiti dati nga malaylayos diti barangay mi haanen itay napalabasen Nagapon na dito nga pondo apo ABC. nagabot jay well, General Appropriations Act babaen iti imbag na kem ni Apo Congressman Angelo Marcos Barba nga nang facilitate iti umay na. So kari ito yung agundaway iti administrasyon mo iti panaka-implementar na dagiti nga proyekto. When Apo Joey, manipod nagkapitan na 2018 rinugyam mi kasi iti 2019 panahon ti COVID dadan. So inamuta yo dagiti kasapulan nga ubra pagdating ka dagiti mabalin nga panakalay sa dagiti kabarangay tayo apo. When ta ti problema idikwa kanayon tinawan nga malaylayos dagiti agindag sitio uno dita na kay pasdagan deta ta ket agres-rescue kami di ngem gabot at dadigitan mayaten na sulbar dedi parikuten ket pagyaman ni mo unay ti kinagagat ket siya at kinaalibtak ni Congressman Barba. Okay, apo ABC dati madama nga administrasyon mo manong or first administration mo dati wano may ikado na 2018 hindi agkapitana. So nga rinugya kasigod nga sinulbar di makita ka problema. So iti sumarunong eleksyon adan to pa may isa pa nagpaita. May isa pa ino pangat. So kumusta iti biyang mo apo nanipod nang rugit ka akas mga idaulo iti barangay 21 anyan digiti maipagpanakkel nga accomplishment na rito ikat nalpas tayo apo ken madama Pilae. Okay, data flood control nasurok nga sa gasut data mga more or less 130 million. Idi 2019 at nakaipundar kayo 2019 hingga na 2022 nujak marero. Nasurok nga siyang 50 million data napan dito sitio 2. Data nalawa nga manipod highway di sumerag. Hingga na day kasurungan nga paset data sitio 2. 51 million data bale nagsanga data mapan ijay dati nga diyan nakabas di kanti domestic satellite TV. Wala po. Kumpay di surong. Jay. Tatan, di gitu da mga project mo ada 15 million nga nabagi mi iti 7171. DJ kunak ka 50 million plus nagapot ga amanan babae iti panangi facilitate ni Apo Congressman manan. Tatan ijay ada ang digiti ongoing projects mi tata mga 15 million data nalpasen mga 5 7 15 sa duang 28 million ongoing na day malpasen. So adong proyekto parang to market road kita. Kita digiti makita pa digiti covered court. Covered court mi naggapot ti ken ni Congressman Manday Giant Jay Surong ken dito panakaituloy dito covered court mi ti doy sitio uno manen. Nagabulat ta diega dita. Adupay digiti sumaruno kas kuma digiti small water impounding project. Wala po. Na-approvean ti Central Office ti DA digitan, medal digitan, approveanan. So nga, dati agdamang sweep me, sito 5, naaramidan ti pagtarayan ti danumnan. Tapno mabinipisyara mo la digitay agtaltalon, aglalo itatakit panahon ti tikag. So nga, daw-dawat mi kani Apo Mayor, pinunbanda nasurok nga 4 million ti pundo na. So nga nagsalita kam di kalman laeng ken ni Mau
municipal agriculture officer. Ket kaiganat mo tapno mapaka kuha mo di man nalo na pata tapno kuha ko na. So wen sige ko na. So nga dagitat aramid mi. In connection to the farm to market road nga kunang tatay ako ABC, kumusta ngamin iti Barangay 21 San Nicolas, ani iti kang runaan nga imulmula or suksukayan digitay kabarangayan tayo dito barangay ako? Dito iti may siya nga pagtataudan di tabako. Wen Dakkel ti 7171. So kadakkel dito share me. Wen sir. Wen itat bagay, mais, ken mangga. Digitat tinong mangga dito bugnay. Di barangay ni paggap-gapuan na nalawa digita ka manggaan dito. Oo, dito laso na bawang nga pa Adamat di gidjay nga basbasit lang. So iti karita kung daway apo kapitan kas anando pay may nga terminum anya dagiti kas lang maripreparit tay pay nga obra and ken itulong dagiti taga Barangay 21 tapno di kasakit adda pay panagrang ay na iti ili San Nicolas Ilocos Norte. When itultuloy tayo ti panaka ipasdek dagiti sweep. Ngamin dahitat makita mi nga makatulong iti manalon. Dampod nuna DJ kunak nga danday pa maaramidan ti sitio 5 sumbot kadakkelan nga sweep deta. Iti matulungan na ti other barangay no cancer. Haan metkit di ngam other sitios na may mesa no kwan dakkel ngamin dijay. Dijay nagbatan ti batak sarat ti paka tambakan lang ngamin. Dakkel na nga to nga bantay. So nung nagbagyo ka nagtudo, iti pagbunungan na amin. Nga direkta nga maibalang. Dakkel to ti maurnungan na nga danong dijay. Ket dijay aking ko kwat dijay daga ni Engineer Patricio Butay na dijay Amerika ita. Iko na sindadaan na kamangted kadeta pagtakdiran na nulagat makaspasaya at kaditi man nalon kaya't kumot ti makatulong dito ko na. So digiti kastoy nga pasdek apo kapitan karita gundaway no summer mos usaryo no kwa? Wen tinapod no na deta sweet ka dakkel ti may tulong na ti man nalon dita. So adda pay lang danom na. Adda uray ka dagito. Adda. So makaumanay nga usaran tayo aging panagtutudo manen. Wen talaga nga deta ti kuana. Makaumanay ken makatulong nga talaga. Sa may sama ti pampamayami jay deto imo na nga sweet me si tres. Pupukan dati tilapia. Di ka malaksid ka di jay danom nga maipaen at ko maipae ti sidaan ti manalon. Jay uray di jay ship me jay di ka hampay nga mo usar di awon pay pagtarayan na pupuka mi ti tilapia. Mapan nagbaniit di ta maya. Open. Mo dalagi di ko ada. Oo. So apo ABC no ada dagiti kalikagom mo pay nga ipadanon kadagiti kalugaran tayo nga dagiti katangkar nga suludsod nga dagiti kat mabalinton nga i-share kadagiti taga Barangay 21 ken of course iti sibubukel nga ili ti San Nicolas apo ABC. Tila kalikagom ko kadakwada dagiti apo nga kalugaran ken padak nga agserserbi iti barangay dagitoy da masapul di jay nananay nga pinagtitinulong panagkay sa nga mangkita iti pagsayaatan dagiti kalugaran tapno masulbar amin nga parikot ken maaramid tayo ti sinapatan tayo nga pagrebangan. Dayta nga rod ti gapuna nga adda tayo ditoy pagserbi tayo kitaan tayo ti pagsayaatan aan tayo nga perjen di talek dagiti nang butos kada tayo. Tapno niti kastaket malaglagib na tayo tulat taure hanto da tayo ti addan iti puder. Okay. Lastly, Apo ABC President, iti ili ti San Nicolas, nanipod sika iti nadutukan nga may daulo ka rin so amin nga punong barangays iti ili San Nicolas. Anya metan dagiti kas lang naaramidan tayo nga naitulong tayo iti biyan ti pagpandaylin tayo iti San Nicolas. Karito iket para karito so amin nga taga San Nicolas Ilocos Norte. Kinapudno na
napingat kami nga sumusuporta kadagiti programa ti municipal government. Yes po. Kanang idaulo ni Apo Mayor Edmar Vincent Bunuan. Mm-mm. Uray idi sampay nga isut Mayor Apo Hernando idi. Mm-mm. Kasjay ti aramid mi. Mm-mm. Noon niya dagitay nasayaat nga makita mi sumuporta kami kakamang tiligan ng mga barangay. Nangarod ka detat uro-urayan kan kasapulan nga aramidem mi. So nga itata panahon ni Apo Bingbong Bunuan kasjay mutlaan. Sumusuporta kami amin ka DJ makita mi nga pagsayaatan. Nga Okay. plan. Iti barangay 21 Apo, drug cleared or adami lang dahil masipsiputan tayong gararamat or ti biyang ti droga Apo? Drug clear din nga na bayagan. Okay po. Tamani po diti nagkapitanak Awandan. awanan detat pinitagi adda digiti agpanggap nga sumurakidi nga nalistwam mi nga pinasarding. Isat may isang minonitor tayo din talaga nga detat nang itutukan may isang nga nang itutukan tayo ti kuha tayo. Itay lang nabiit adda natiloy dati kabangay ibang barangay. Dito yung vicinity tayo, sir. Haan nga barangay 21 hana dati barangay mi. Ito'y kabangay ibang nga barangay. Tinakatala. Kagawad digiti kagawad mi ti kinadua digiti PNP nga nang sipot ka dijay ta tingamin instruksyon ko kadakwada awan ti numabalin awan ti makastrek dito barangay mi no adda makita da iliwa no sigod. Okay. So nga tinakaalaan na sa bali nga barangay ngam dijay tingamin sila pag atapon digiti pulisya idi ko nga paggunayan agad digiti adda tilay kabangibang mi nga barangay kan baka sumrek dito yami. So nga siyak bayan mi dijay. Apo ABC, iti kalabas kat ada dito'y inyulog iti biyang ti Department of Interior and Local Government nga curfew kari iti agtawan ti 17 agpababa. So, iti kayo parang i-implementar mat iti Barangay 21, kumusta mat Apo ABC? Awan ti agsalsalungasin nga talaga ta idi na ibaga di jay nga lintagan impaka amumi matasigot ka diti kalugaramin di kad amudan ti anda Pinantay sa Taranda. Wan di jay 10 o'clock ti rabi ingat 4 o'clock ti parbangon hana mabalin di kita minors ti agbasak-basak di ruwar ti pagtangandan. Iti Barangay 21 Apo kat away ko natayo. So di kita agiinom ti sangsango ti asirag ti kalsada, kumusada mo ti monitor yu Apo. Awanan matkit di. So unag ti balay daw amin ti pag no makain-inom mong kat arak kat alam ka unag ka balay mo. So mo ti instruction mi kadagiti ko. Digiti barangay tanod mi 8 so dadagito aduda nga aggunay kadagiti na duma-duma nga paset ti barangay mi. Nupay nalawa ti barangay mi. Kumusta mat sir ti panakitinulong digiti agpanpanday lintag digiti barangay kagawad tayo Apo iti administrasyon. Wen deti ti yam-yaman naglaunay kadagiti padak nga agserserbi iti barangay mi ta makikam-kamayat da nga nalaing kadagiti napipinta sa programa mi iso nga awan ti parikot ko nga no may papanggap iti panakaaramid digiti pagsayatan ti barangay ko. Barangay mi. Kinabudno na biit pa nga nadutukan mo diti administrative assistant ko ni Apo Noel Pluma. Iso nga nanayo naman digiti pero sa amin nga mangkikita. Di ngamin lapdamot no daddo mga adumot ti turong kan tuwa at iso nga kinasapulan nga nang create kami iti kasta nga posisyon ket deti inalak ket nagaget mat nalaga nga kaya na mat ti trabaho. So awan ti problema iti linak or nostantal na ti 21 Apo. Awan tay ko na kun 18 dagiti barangay tanod teo ket dagitoy nasindadaan damot nga agserbi kadagwa. By schedule or every night da nga agrunda po? Adda schedule dano ko. Ata ni hepe da isuna ti mangi schedule di tunggal may sa. Ay bagangan daw yung amin ako. Kasama na naman nga sumbatan mo deti kalugsod Apo jo eh. Yes po. No may pang deti kang panakidan kay ganyan ako kapitan. Kaya ko na puro pagsayaatan mo di bumaryo ti na naaramidan so nga okay mo ti panipataray natin
barangay. Mhm. Pero isuna, balanse, yung na panangin patungpal, so na tinapod no na ako Joey, magusto ko na dito pa na ipataray ng Yes. So, kalikagong tayo magtutuloy iti paragserbi na iti si Bukal ng Barangay 24, sir. If possible ko mga po Joey, mo kami ako Diyos di yung daway pa yung tawad-wad sa salunaan. Pinumutoy biyang ako 100% nga kahit ko na yung ituloy na di programa nata napintas din si inlungalong na no darugdog na iti Barangay San Agustin. At iti kaya't na magpasama nga pagsayatan di intero nga punay pagbalinan na nga to sa spot. Tapo kapitan inunat nga imbagan yung babasa yun to yung di programa na. Okay. So, ano rin iti potential nga mabalin nga iyawi sa'yo ka rin iti bisita mo may iti 24, Barangay 21, sir? Wala ko Joey, kinapod nun na at dagiti imbaga na kada kami nga plano, pero makikita kan mapanagnagamot nga on the way dagiti nga proyekto. Okay. Itibiyang ni ABC President Pete Duldulao ket adupay dagiti kalikagom nga obraen iti uneg ti barangay da. Adagitoy ket sa pasap a pagsayaatan dagiti kabarangayan na. Minapintas ti ganda ti maysa a mangidaulo iti maysa a lugar. Ket alisto a maparangay ken matrabaho dagiti kasapulan a pagnamayan ti sibubukel a barangay. Para ti JCQ Digital Media, to'y pagayam nyo, Joey Cordero Kiawet, aging gana, itis sumaruno, aparang ti JCQ Barangay Update.